പരനാരി സവിധേ വസിത വിദൂരേ വിനോദ ഒരുപാട് ക്ഷമാപണത്തോടെയാണ് നിൽക്കുന്നത്. സമയം ഒരുപാട് അതിക്രമിച്ചു. കവിതയെക്കുറിച്ച് പറയുമ്പോൾ ഒരു മലയാള കവിതയിലെ ഒരു റിയാലിറ്റി ഓറിയൻറ്റേഷനുള്ള കവിതകളുടെ ഒരു നിരയിലേക്ക് നോക്കുകയാണെങ്കിൽ ഒരുപക്ഷെ കാളിദാസന്റെ സിംഹാസനം എന്നുള്ള എൻ വി മാഷിന്റെ കവിത, ഏതിൽ ഗിരികുലാധീശൻ മഹാമേരു ഏതും മടിയാതുറച്ചിരിപ്പു എന്നുള്ള ആ മണ്ണിനെക്കുറിച്ചുള്ള ആ ഒരു മണ്ണിൻ്റെ മഹത്വത്തെക്കുറിച്ചുള്ള ആ ഒരു സീരീസിൽ പിന്നീട് വിണിക്കുളം ഗോപാലക്കുറുപ്പിൻ്റെ വിണിക്കുളം ഗോപാലക്കുറുപ്പിൻ്റെ വിളിക്കേണ്ട വിണ്ണിലേക്കില്ല ഞാൻ സഖി മഹിയാണ് എൻ്റെ പെറ്റമ്മ മറ്റെങ്ങും ബന്ധമില്ലമേ എന്ന വരികൾ, സൂതുകുമാരിയുടെ ഈ വെറും മണ്ണിൽ വീണമ്മേ നിന്നെ പ്രണമിക്കുന്നു നിന്നെ ഞാൻ, ഈ മണ്ണിൻ ദുഃഖപുഷ്പങ്ങൾ ഉത്തർച്ചിടുന്നു ഞാൻ, ഇങ്ങനെയുള്ള ആ ഒരു ലൈഫ് ഓറിയൻറ്റേഷൻ്റെ അതായ കവിതകളിൽ ചേർത്ത് വെക്കാവുന്ന ഒന്നാണെന്ന് തോന്നുന്നു. പിന്നെ കവിതയുടെ കാര്യത്തിൽ സ്കൂൾ കാലഘട്ടങ്ങളിൽ ചൊല്ലിയുള്ള ഒരു പരിചയം, അതിനുശേഷം പലപ്പോഴും കവിതയോടുള്ള താല്പര്യം കൊണ്ട് ഒന്നുകിൽ അണിയറയ്ക്ക് പിന്നിൽ കോമ്പയർ ചെയ്യാനായിട്ടോ അല്ലെങ്കിൽ ചിലപ്പോൾ കുട്ടികളുടെ കവിതകൾ ജഡ്ജ് ചെയ്യാനായിട്ടുള്ള പരിചയം മാത്രമേ എനിക്കുള്ളൂ. അല്ലാതെയുള്ള യാതൊരു ക്വാളിഫിക്കേഷനും എനിക്കില്ല. അതുകൊണ്ട് സദയം ക്ഷമിക്കുക. പച്ചമണ്ണിൽ എന്ന ഈ കവിതയിലെ ചില വരികൾ മാത്രമേ ഉള്ളൂ. പച്ചമണ്ണിൽ ചവിട്ടി നിൽക്കുന്നു ഞാൻ, പച്ചമണ്ണിൽ ചവിട്ടി നിൽക്കുന്നു ഞാൻ, ആതിരത്താരം പൊലിയും പുലർച്ചയിൽ നീരിൽ തുടിച്ചു കുളിച്ചും വിറച്ച നാവാദിത്യ കീർത്തനം മന്ത്രിച്ചും അമ്മ വന്നാരാലുണർത്തി എടുത്തു നുണച്ചൊര കോരിത്തരിപ്പെൻ്റെ മെയ്യറിവു വീണ്ടും. പച്ചമണ്ണിൽ ചവിട്ടി നിൽക്കുന്നു ഞാൻ, പച്ചമണ്ണിൽ ചവിട്ടി നിൽക്കുന്നു ഞാൻ, നക്കുന്നു പൂവാലി കാലിൽ അടുത്തു വന്നെത്തിച്ചിലയ്ക്കുന്നിതണ്ണാൻ, കുടമുല്ല കുത്തുന്നു മൂക്കിൽ പൊടിപ്പൂട വീഴ്ത്തുന്നു പ്രാക്കൾ ശിരസിൽ, ഈ പാട്ടടിമേൽ വന്നു കൊത്തുവിൻ തത്തിക്കളിപ്പിൻ കിടാങ്ങളെ, പച്ചമണ്ണിൽ ചവിട്ടി നിൽക്കുന്നു ഞാൻ. ഇറ്റുന്നു തേനായി പ്രണയം പുകയായി മുറ്റുന്നു കൺകളിൽ ശങ്ക, ഫണം നീർത്തു ചുറ്റിറ്റുന്നു വൻപക നോവും ഭയങ്ങളും തപ്പിത്തടയുന്നു രാവും പകലുമായി, ആട്ടത്തിരശീല താഴുന്നു പൊന്തുന്നു, പച്ചമണ്ണിൽ ചവിട്ടി നിൽക്കുന്നു ഞാൻ. വെള്ളകീറുമ്പോഴേക്കുണ്ണിത്തളീരുകൾ അന്നം നുകർന്നിലയായി പൂത്തു കായ്ക്കുന്നു, പിന്നെ പഴം ചീഞ്ഞു വിത്തു മുളയ്ക്കുന്നു, വെള്ളകീറാമിനി എൻ്റെ കൈകൾക്കകം തുള്ളിത്തുറക്കാം ഉയരിന്തിരുനട, പച്ചമണ്ണിൽ ചവിട്ടി നിൽക്കുന്നു ഞാൻ, പച്ചമണ്ണിൽ ചവിട്ടി നീങ്ങുന്നു ഞാൻ. കവിതയ്ക്കും പൊതുവെ കമ്പമൊക്കെ ഉണ്ടെങ്കിലും ആള് കുറവായിരിക്കും, സാരമില്ല. I am proud, privileged and honored to be associated with this small simple function. And I like the poet. He is very simple and down-to-earth person who is giving depicting a life on the raw earth. ഭാര്യ മലയാളം, എനിക്ക് ഭർത്താവ് ഇംഗ്ലീഷ് തന്നെ പഠിക്കുക എന്നുള്ള ധൈര്യമാണ്. എനിക്ക് പാടാനൊന്നും അറിയത്തില്ല, പക്ഷേ ഞാൻ ശ്രമിക്കട്ടെ. നല്ലതാണെങ്കിൽ അപ്രീഷിയേറ്റ് ചെയ്യുക, മോശമാണെങ്കിൽ ക്ഷമിക്കുക. Here I stand on raw earth. The sandals that carried me along, the jubba that covered me and reared me up, the umbrella that blossomed along as a shade,
the purse that kept my hand money, shirking them off. I stand on this holy yard. Here I stand on raw earth. On matins when the Adira star sets, bathing, frolicking in water, the shivering tongue chanting the solar cantos, my corpus feels and go the ecstasy that I tasted as mom drew near and took me away lovingly, waking me up. Here I stand on raw earth. Unlike Malayalam poetry, English does not have any vrittam. പക്ഷേ ഇതിനൊരു താളമുണ്ട്. എന്താ പറയുക, ഐ ആംബസ് എന്നൊക്കെ പറഞ്ഞ താളമുണ്ട്. ആ താളത്തിലൊന്നും ഇപ്പോൾ ഇവിടെ ആരും കവിത ചൊല്ലാറില്ല. സോ ഐ എം ജസ്റ്റ് റീഡിങ് ഇറ്റ് ഔട്ട്, ഓർ റാദർ എ റെസിറ്റേഷൻ. So I stand on raw earth. The cow licks my feet, the squirrel comes near and rising up to me chirps. The Arabian jasmine pierces into my nose. Those shower their under feathers on my head. Come, peck and play on this defunct log, little kids. Here I stand on raw earth. The honey of love drips, my eyes cover with the smoke of doubt. Biting revenge hisses raising its hood. Agonies and fears tumble about. The Kathakali screen falls down and rises again as nights and days. Here I stand on raw earth. Kid buddings imbibe food, transform into foliage, flowers and mutates into fruits at dawn. Afterwards they decompose and turn into seeds, dawn again inside me. Let me push open the holy doors of life. Let me move forward, treading on this raw earth. I stand on raw earth. Thank you. Our stitches. Time when one who weaves a blanket to cover the earth makes an introspection. In the numbered columns of cross stitches in the afternoons, who all are not born? For the daughter, the father bear of fairy tales. For the husband, the flower girl who painfully flows down love, meting out love in flowers of the heart. The ever-increasing picturesque sewing wonders, nicely woven, sewn patterns like sinews. The blankets that the housewife sews to cover the wounds of the house past failures. Utilitarian time-passing occasions of vacation. Schemes of study predetermined by Antapura for the virtuous woman. All lessons will yield fresh knowledge if you read between the lines. As she beholds the signs of stitches, turns into a new alphabet for the housewife. X. It's not just a cross stitch, it's a gesture. In whatever way you look, from whichever direction you look, a negative sign that can be read in just one way by anyone, like woman. Cross stitch. It is not a big one, emanating from the fusion of two ones, a negative symbol resulting from two ones. Woman. Then a new revelation to the tailor woman, like the knowledge that the vengeance of the elephant who showered water from its trunk upon being pricked by the needle, just as she beholds the symbols of women on the bedspread. X. X chromosomes. X, Y. How in the absence of a fine line it changes so much. The redundant line, chain in the leg of a woman. Thus, as the housewife comes upon a chained woman in needles, threads, story and poetry, kitchen and office, yarn and vein, a black column bursts in her innards, the voice of a bird that beholds between its beak love from her heart, and flying from history to future, poses a warning to her. This erroneous reading of text, reckoning all that you've seen and not seen, all that you've known and not known, everything as symbols of women and opposite signs, will render to you tests of fire. That day, desiring the love begetter who comes in guise of a cloud, yearning for him, you will lose. ഭാമഞൻ സൂര്യ നീ പിതാവിനു സമ്പത്തെട്ടിട്ടു ഭാരം നൽകും ദിവ്യമാം സ്വമന്സ്യമന്തകം പരമായരുളിയതിന്നെൻ്റെ ഇളം നെഞ്ചിൽ മലർവാടികയ്ക്കൊരു ശാപമായി ഭവിച്ചല്ലോ. എന്നുള്ളം വൃന്ദാവനമാക്കി ഞാൻ അതിലൊരു പൊന്നോട കുഴലൂതും കൃഷ്ണനെ സ്വപ്നം കണ്ടു. സൂര്യ നീ അരുളിയൊരീ മഹാരത്നത്തിൻ്റെ ഹാരിയാം പ്രഭതാതൻ അന്ധകാരത്തെ തീർത്തു. നീ
തിരിച്ചെടുത്താലും ഈ മണി മരതക നീലമാമമ്പാടി തന്നർഘരത്നം പോരും. കൃഷ്ണ നീ കണ്ടെത്തുമോ ശ്യാമമേഘമാം നിന്നോടൊത്തിണങ്ങുവാൻ വെമ്പുമേ സൗദാമിനി തന്നെ. ഇത് ഇംഗ്ലീഷിൽ 2-3 ലൈൻ വായിക്കാം. Am Satyabhama Surya, the holy Samantagam, which yields the weight of 8/8 fortune that you had given to father as a boon, has turned out to be a bane to the garden of my young bosom today. I turned my heart into Vrindavan and dreamt of Krishna playing a golden flute inside. Surya, the attractive light of this great jewel that you gifted has but given darkness to further. Beg, take back this jewel. Beg, take back this jewel. The invaluable emerald blue diamond of Ambadi alone will suffice. Thank you. മാന്യസദസ്സിനെന്റെ വന്ദനം. ഗാനഗന്ധർവൻ KJ യേശുദാസ് ആലപിച്ച മാമാങ്കം എന്ന ഗാനമാണ് ഞാൻ ഇവിടെ പാടാൻ പോകുന്നത്. മാമാങ്കം പലകുറി കൊണ്ടാടി നിളയുടെ തീരങ്ങൾ നാവായിൽ. മാമാങ്കം പലകുറി കൊണ്ടാടി നിള